Rumah Panjai Kitai. Nya alai anak anak ingat tau subscribe, like, share ngai kerita nya tinggal ila. Selamat kitai betemu baru bala mayuh ba awak program pengingat tuai kitai ke sekali tu. Nyadi nitih ka udah disebut aku ngagai kita laban ne bepun ari bala tu ka mayuh ka nemu sekali ke nya agi ka ninga iya kedua ka tauka nya baru ka ninga kini ngasuh aku nya tadi mansut ka jerita tugau baru tauka jerita siung. Nyadi cherita tu nya cherita bansa Melanau laban tugau tu nya endang nurun ka Melanau di menua uya di Mukah din mega. Nya alai cherita tu ukai utai digaga ka laban iya agi bisi kelai agi bisi temu endur aaa cherita tu. Nya alai aku arap ka kita ninga ka cherita tu awak ka kita temu dini endur cherita tugau tu nyadi di menua aaa tunga ngagai uya tauka mukah kian. Ya nya alai sebedau ku ngepun ka cherita tu udah aku berasai gaga endar ati beterima kasih laban aku udah nerima siti uhh cherita rumah enggau rimong ari bala kitai di Sri Aman iya nya diberi igat uhh Likong Tani ari Sri Aman. Nya alai aku naka iya pengaga laban ne Cherita rumah enggau rimong tu ka dikirum ke ngagai aku tu nya ukai utai di photo state tang amat ta original iya. Nya alai laban munyi ku aku dah iya aku orang ke ngarang cherita tu suba. Lalu udah nya lalu nyelak iya nyadi bup. Tang nyuah aku ke nadai ngibun iya udah nya. Bisi aku ngibun iya. Nya meh munyi ku aku laban ne mayuh bala ke datai bebacha ke bup ke disimpan aku ba rumah ku ditu nya tadi. Mayuh injau kara sekeda iya. Nya alai enda temu sapa bagi iya ke nginjau nya tadi lalu enda dipurai ke agi. Tang enda ngachau uhh awak ke meh ambi meh nya. Tau iya ga kita nadai tang meh kebuah aku kena nyamai ati laban ne utai nya tadi uhh nama iya pengawa kitai inyau kara tu sigi enda manah iya kitai nginyau ukai nginyau manah tang lalu ngempu neh enda manah enda pengawa ke nya. Ok terima kasih sekali agi ngagai igat uhh Likong Tani ari Sri Aman nuan nya udah mantu aku. Lalu ngirum ka aku siti uhh bup original tu iya nya Rumang Rimong tu ke digaga dalam uhh taun taun 19 uhh 97 suba ya cherita tu. Ok nya alai cherita Rumang Rimong tu nya ka da pansut ka aku udah. Cherita Tugau tu enggau siti agi cherita ke nangkan ke nya abis ditusi ku ngagai kita nya alai anang irau kita deh agi bisi jerita kitai lalu arap kita nya semampai nyukung semampai mantu semampai rindu ninga ka cherita ke dikeluar ka kitai ari ruai rumah panjai YouTube kitai tu. Lalu pia mega. Arap ka pemayuh bala nyin tadi uhh majak nambah. Awakka mayuh agi bala rindu agi kitai ba tusi ka jerita. Ok. Ya, leka ke jaku nya aku lalu berengkah enggau jerita tugau tu dulu. Ok. Ya. Nyadi beketu ku iya jerita tugau tu. Bisi dulu kelia eh dua iku orang laki bini bansa Melanau diau nguan menua Batang Mukah. Lama seruai udah jadi begulai ngan pangan diri tang meta lalu nadai anak. Nyepi diri nya tadi nadai anak dia seruai iya nya enda ngetu ngetu meh besampi beniat meh iya ngagai Petara minta diri tu bisi anak. Tang taja pia lalu nadai ga seduai anak. Nya alai seduai apai nyau mupuk tusah ati nyepu uhh nyepi diri nyin tadi nadai anak laban seduai nemu diri nya nadai orang nampung dudi ila deh bilik seduai iya. Aaa taun siti tuai agi ga seduai iya taun siti tuai agi. Sampi enggau niat seduai iya ngagai Petara ka minta anak nya lalu enda ngasi. Nyadi malam siti dia seduai melaki bini berandau kediri. Merinsa enda tua tu orang tuai diau kediri-diri bansa tu. Besampi beniat ngagai Petara enda ga ngasi. Iga meh Petara bangat enda kasih ketua tu. Bangat nadai mensia nampung tua dudi ila. Pia deh ku tudah laki indu nya tadi bejaku. Nadai nemu enggau umur tuai. Ukai tu enda baka kena minta. Nyau ka tiap hari ketua ke benian. Minta kasih ke Petara enda ga Petara kasih ketua. Ku saut bini iya ga seruai berandau kediri. Aaa udah nya tadi kati enti tua tak mindah ke bukai ari menua tu neru tuai. Nyangka icha ketua bisi nasit. Tara semak agi enggau tua lalu mending ka sebana tua. Pia ku laki iya nganu bini iya tadi. Entah meh enda nemu meh. Aku tu tau nitih ke nuan aja tu. Pia ku saut bini iya. Ninga saut bini iya munyi nya dia. Laki indu nya pun lalu mutuska penemu deka mindah ari endur menua di Mata Mukah. Ngiga menua bukai alai ngidupka diri. Eee pedis ngidupka diri bansa tu neh. Tara enda ga kasih. Pia ku seduai iya mutap. Au. Nya alai ninga saut bini iya munyi nya dia da laki indu ne perlu mutus ka penemu deka mindah ari endur menua di Batang Mukah ngiga menua bukai alai ngidup kediri. Nyadi maya nya menya. Menua tu agi puang agi lapang nadai tentu orang bisi nguan. Nya alai hari siti dia seduai melaki bini lalu bekemas mai ke engka tudah anak perengka seduai iya keresa iya ke bisi siti dua nya meh. Seduai iya lalu betepu ba perau lalu bekayuh ngili ke Batang Mukah. Nambah ke nya mega seduai iya mai siku udok kena ditupi seduai iya enggau seduai iya ngelama tu. Aaa nama deh bekayuh meh seduai melaki bini nya tadi ngili ke Batang Mukah alah nyu datai ba tasik din. Datai ba tasik dia laki indu nya lalu ngaga layar daun apung kena seduai iya belayar. Nyau ke lama lama seduai ke belayar pansut. Ari Nanga Mukah nya tadi dia deh seduai iya lalu masuk Batang Igan. Maya ai pasang mudik ga seduai iya. Nitih ka pasang ke mudik ke ulu ngulu ke Batang Igan. Sambil bekayuh mudik Batang Igan nya tadi seduai melaki bini sigi lalu berati ka menua ke manah ku ati seduai iya endur ngentap kediri baru. Nyau ke empat hari seduai iya udah mudik Batang Igan nya baru seduai lalu ngetu. Nyadi menua ba senentang nya baka baka ke manah ke peda seduai iya. Laki indu nya perlu berengkah ga ngaga langkau alai seduai bemalam. Menua ba endur nya amat manah endar ga alai ngidup kediri. Ikan mayuh, jelu mayuh, buah pun mayuh mega. Tak baka ke nadai utai ke nadai ba endur nya. Iya ke diguna kitai mensia kena ngidup kediri. Bisi magang-magang. Meda baka nya dia seduai melaki bini lalu sama setuju deka muka menua nya alai seduai iya ngidup kediri. Nganti maya ke ngepunka pengawa umai taun, dia seduai melaki bini lalu ngereja nyelutung dikena ngiga tudah enda belanja seduai iya kena ngidup kediri. Nyadi hari siti lebuh seduai iya ke udah kemas uhh muat ai nyelutung dia seduai iya ninga udok seduai iya nyalak. Terubah enda peduli seduai iya laban ke benung lelak udah ke muat ai nyelutung nya tadi. Dinga kenu ukui nya tengah badu-badu nyalak. Dia bini orang nya lalu ngasuh laki iya ngabas utai ke disalak udok seduai nya tadi tak enggai badu-badu. Entu bisi utai nya pia ku runding bini iya nya tadi iya lalu ngansak laki iya ngasuh iya ngesah utai ke salak udok nya tadi. Diabas orang tuai. Nama utai salah udok tuai nya ti enggai badu-badu. Ni nemu kada enda bisi utai ke menyana kini salah iya. Pia ku bini orang tuai nya tadi bejaku. Nyau semadi laki iya angkat ngabas utai ke salah ukui nya tadi. Iya melaki indu nya datai ba udok ke nyalak. Dia iya tak meda udok seruai ti nyalak nya tadi. Ukai nyalak jelu ukai nyalak nama peda iya tak garing garing telu sigi weh. Nadai utai enda mesai mesai nya telu nya. Ka bulih mesai sintung ku jerita sintung dara meh. Udah nya iya lalu mai telu nya ngagai bini iya. Nya meh seduai melaki bini sama irau ati meda utai nya bangat nyelai baka nya. Enda kala seduai iya meda telu besai amat baka nya. Taja pia seduai iya sama enda munyi tang sama gaga ati meda telu nya tadi. Lalu dibun seduai iya telu nya. Bai seduai iya pulai ngagai langkau seduai enda jauh ari tebing ai. Datai ba langkau dia telu nya tadi lalu dengkah seduai iya ba teluk semak uhh tisi dapur. Dia meh tudah telu nya tadi dah gegaring dia enda dikibuh ke seduai agi. Pagi siti benung bini orang nya nanggar ka periuk berapi pagi. Dia iya tat kenyit ninga munyi sabak anak mit ke baru ada tak kela-kela weh. Dinga iya tunga ngagai endur seduai ke engkah telu nya kemari. Sereta iya malik kiya dia iya meda telu nya udah pecah. Lalu iya iya bisi meda siko anak mit. Bini orang nya perlu ngau ke laki iya. Laki iya pa lalu datai kiya lalu mansang kiya beguai-guai iya. Peda kenu anak mit nya tadi tan naka iya pemanah manah gamal ganggam penapat sereta sigat amat gamal iya tadi. Apo amai nyelai tu ira tuai. Enda kala umur tua meda utai bansa tu. Ti pia kada ne tu meh anak diberi Petara ketua. Pia deh ku laki indu nya tadi jaku. Engka meh orang tuai ka Petara nyu sinu udah suah ninga sampi tua ke beniat ngelama tu minta anak. Pia ku bini iya. Nyelai laki indu nya tadi lalu mansang deka nanggung anak mit nya tadi. Dia iya tepeda ka siku ular sawa besai ular sawa nya tadi nyu merupuh nyengkilung anak mit nya tadi. Lebuh iya meda lelaki nya deh deka ngambi anak mit nya dia da sawa nya tadi lalu ngerarika diri iya. Tak lalu lesap nadai da peda agi sawa nya tadi entah kini ka penunga iya. Udah ke ngambi anak mit nya tadi naka meh pengga ati seduai iya laban inya nemu diri nya udah diberi petara anak. Seduai iya lalu meri Anak mit nya mandi mudih nya au dintu seduai iya manah manah dah beri mandi lalu dibedung seduai iya anak mit nya pan mereti endar tak enda ke kebut enda tengik enda nyabak nadai meh munyi. Nya kepuas anak mit nya tadi lalu. Digaga ke seduai nama lelaki nya lalu nangkap manok lelaki siku lalu bini iya ngambi ai sekempuk asi nya tadi lalu dengkah ke seduai iya ba chapak. Udah nya dia seduai melaki bini lalu berengkah nyebut nama iya ke deka ke seduai iya. Aaa udah nya tadi sebut nama siti enda ga manuk nya mantuk asi nya. Sebut nama siti enda ga manuk nya kekebut enda ibuh. Tang ngenung meda tumpuk asi nya tadi. Mayuh amat nama ke udah disebut seduai iya ka dikena seduai ngaga ke nama anak mit nya tadi. Tang semua nama aki ini seduai iya ke udah disebut magang tadi. Manuk nya mengkang enda kekebut enda ibuh. Tak baka ku kai meda asi. Nyau kelama nya baru iya lalu nyebut nama Tugau. Sereta iya nyebut nama Tugau peda kenu manuk nya tadi lalu enda betangguh lalu mantuk pemantuk tumpuk asi nya tadi. Au enda lama udah nya lalu abis. Aaa meda baka nya tadi dia deh nama anak mit nya iya ke baru ada iya ke mechah ari telu nya tadi lalu digaga Ka seduai iya nama Tugau nih iya. Iya bepun ari nya tadi dia deh Tugau pan uhh nyau mansang besai sebesai pemansang iya enda baka nembiak bukai iya jampat bendar mansang lalu pia mega tinggi endar. Ku jerita nemu deh. Lebuh umur iya baru semilan taun, dia deh gamal enggau pendiau tugau nya baka orang ke baru berangkat bujang. Hari siti tugau seruai apai iya baka selama ke nurun ngereja iya lutong indai iya nyau enda nurun ke tanah agi enggau apai iya laban iya udah bisi tugau. Enggau iya mindah ke tanah kin. Baru deka berengkah ngereja nyelutung seduai iya dia deh udok seduai iya nyalak. Dinga kenu balat bendar salak udok nya tadi. Enda lama ne nya dia dutai ke salak udok nya tadi terari neruju seduai ke ngetu nya tadi peda te rusak. Nadai utai enda mesai mesai nya rusak nya nyau reringang tanduk. Meda rusa nyeta mansang ngagai seduai pia, dia apai Tugau lalu numbuk rusa nya ngena sangkuh iya. Tang Tugau enda ngasuh. Anang, anang apai anang. Nibuh nuan ngena sangkuh nya munuh rusa nya. Pia ku Tugau madah ka apai iya. Bah, kati deh. Aku enda nemu munuh rusa ngemesai nya. Mati tua deduju nya lagi. Pia ku apai iya madah ke Tugau. Nyadi Tugau enda memunyi. Apai iya lalu nginsit mimit belalai ba tisi pun nya lutong. Laban angi ke rusak ita nuju seruai ati iya. Nyadi Tugau tu tadi mengkang tetegi bediri dia. Iya merusak nya belanda. Ngerincah seduai mapai ke bediri nya tadi dia tugau ke enda chechamang lalu nangkap rusa nya ba pun tanduk iya. Rusa pan lalu rebah tanah. Udah rusa nya rebah dia tugau lalu duduk atas tubuh rusa nya tadi kalai kedua-dua kaki iya lalu ngepit. Tubuh rusak nya nih. Nya mapai ke bediri semak pun nyelutung belindung belalai nya tadi weh. Tanyu bebengap nyau rerangap meda pengering anak iya nya ke nangkap rusak nya tadi. Laban tugau nya agi biak. Nadai tenang mesai-mesai nya rusak nya tadi. Tang baka ke nangkap pelanduk. Da peda iya neh. Nyelai ku jerita empa pemesai rusa nya ti tak ditimbang ka ke bisi iya ngagai menua pikul ku jerita. Amat anak antu anak tara anak ku tu. Ti tugau tu baka tu. Pia ku apai iya bejaku dalam ati iya din. Ku jerita orang kelia neh. Tugau tu enti iya nurun ngasu sigi enda bebai ke sangkuh iya enda baka orang kelimpah ari ke mai duku. Iya enda ngandal ke utai bansa nya kena iya munuh jelu laban iya sigi ditangkap dipasung iya memagang. Tang nadai beleman iya ku jerita weh nangkap jelu dalam babas. Nemu ke nya babi, nemu ke nya jugam, nemu ke jelu apa. Tang baka kena iya nangkap utai nya. Ukai semina baka nya aja kekadang kayu ke mesai pala ti iya nyabut. Bata baka kitai ke nyabut Batang pasa ku jerita. Au. Tugau uhh tugau tu tadi pan nyau mansang sebesai kenu iya nyau besai sebesai iya nyau majak tinggi. Umur iya kira 20 taun pia mih. Dia da peninggi iya engka bisi tujuh kaki. Ngipak ka pemesai tubuh iya ke uhh besai nya mega. Nya pengelama sida ke diau nguan menua nya dia, orang bukai pe nyau mayuh mega nitih kiya ke lalu diau begulai enggau sida iya. Nya alai makin lama makin mayuh ga orang diau dia tadi. Tugau pe nyau bujang raya udah nya. Meda iya nyau bujang lalu umas Alai ngatur di diapai seduai indai iya lalu ngasuh iya bebini. Taja pia, ari semua indu ke bisi semak menua nya dia, te nadai siku ke nyengala berani jadi enggau iya nya tadi. Mayuh ga indu udah diambi iya ke bini tang meh nadai kala tan enda kala lama jadi enggau iya. Sebulan dua jadi. Nyepi pedis pedis nya tadi leka ke tugau ga. Au. Ukai ketegal tugau tu enda sigat. Ukai pia ku jerita. Ti ba penyigat ka pedis-pedis ngelaban penyigat iya. Tang kebuah indu ke enda tan jadi enggau iya laban tugau ke kelalu besai lalu indu mit memagang. Nya alai tak nadai nadai deka ingat ke meh nya tadi jerita iya ke ka bini nya enda kala nyadi lama. Nyau dinga tadi apai seduai indai iya nyau tusah ati meda anak seduai iya enda meruan bebini. Tugau empu pan pia ga. Enda nemu dini alai iya tau bulih indu ke chukup besai ke chukup ipak iya. Au nyau kepuas tugau ke begiga. Dia iya nasit bendar bisi tetemu ka siku indu ka kurang lebih mesai lalu ninggi iya mega. Nyadi indu nya benama Dayang Idah. Nasit endar ga iya tu tadi seduai apai enggau indai iya tetemu ke indu nya lalu ka disabung jadi enggau tugau laban ne Ti seruai iya sama enda tetemu ke pangan diri tentu seruai iya sama enda bulih tawing laban sama kelalu besai deh enda baka mensia kitai bukai tu. Aaa peda untu lama tugau seruai Dayang Idah tu jadi ku jerita dia datai deh sedadu Sultan Brunei mudik Batang Igan lalu ka ngalah ke sida tugau. Tugau tu endang nemu niat Sultan ke ngasuh iya nyerang sida. Meda munsuh tu mayuh amat datai nyau penuh jelatung alai sida iya sangkai. Dia tugau tu mansang iya ke pengkalan eh mai bala iya siku dua aja. Bala bukai tinggal da atas da tebing. Datai tugau ba tebing ai igan iya perlu nurun mansang ke jelatung. Maya nya sedadu Sultan Brunei lalu beterudus pansut ari kapal sida ngagai jelatung. Sida nya ukai mimit-mimit nyau ratus pemayuh sida nya tadi. Benung sida ke beterudus nurun ari kapal dia ditugau tak lalu batuk. Penu ku jerita. Sereta iya ba batuk dia di kapal sedadu Sultan Brunei iya ke agi sebelah ai iya ke bedau ditanchang ka tak lalu belinggang perau tadi singit lalu keram. Jamah batuk ai aja nya batuk tugau nya tadi. Bisi ke menua tiga buah kapal sida nya tadi karam ba benung ai din. Nya alai meda baka nya sida ke endang udah sedia deka uhh nyerang tugau nya tadi nyu surut sida nya nikal pulai ngagai kapal sida iya baru. Meda baka nya batuk baru ga tugau tu tadi. Peda begilik baru kapal singit. Nya meh sida tadi agi bekeruih sebelah tisi kapal nya abis temepur labuh ke ai. Meda baka nya dia sida lalu ngetas tali kapal sida iya nya tadi lalu udah nya lalu nyurut kediri ke tengah ai gin. Nya alai sida iya pan lalu enda nyadi deka nyerang tugau lalu mulai kediri ke tasik kin baru ku jerita. Ya nya alai uhh bala mayuh neh naka tu dulu kitai ninga ka tusun ke satu jerita tugau tu. Okay nya munyi iya. Alai enti kitai ke betemu baru mending ke tusun kedua ku meri terima kasih lebih agi kita ke baru ninga ka jerita tugau tu ngagai kita ke nyau kedua kali nyau ketiga kali nadai ku enggau meh uhh tang arap kita nya meruan rindu meh ninga jerita tu dibali tauka di tandu baru. Nganti kitai ke betemu baru aku meri selamat beserara. Mupuk dulu aku. Bye bye.